Para el masaje de cara colocamos un poquito de aceite en nuestras mejillas, mandíbula, cuello, y procedemos al masajito introduciendo el dedo pulgar de la mano contraria de la mejilla o de la mandíbula. Entonces, pulgar, y con los dedos empezamos a hacer el masaje de forma descendiente. Si hay alguna tensión que sientas, te puedes permanecer ahí hasta soltar, soltar, soltar. Arriba. Y lo mismo al otro lado, ¿ya? Afuera, simplemente partir desde el mentón hacia atrás, luego abajo, pues agregar cuello, siempre ahí con un poquito de aceite, usando los dedos. Puedes pasar por tu nuca con un poco de presión que no duela, en una silla cómoda, estable. Y seguimos con nuestra mandíbula de forma circular. Podemos pasar por nuestra mandíbula, probablemente es donde la zona que más se sienta en tensión. Movimientos de mandíbula. Movimientos también de boca, haciendo muecas.